Jesu uyatsandza kukusita. Lenye indvodza lebeyigula inelichoko yaya kuJesu yatilahla phambi kwakhe. Yatsi, Nkhosi, mangabe uyatsandza, ungangiphilisa. Beyingenandzaba kakhulu kutsi labanye batsandzani. Yabe seyibuka Jesu nje kutsi lokutsandvwa nguJesu utangentela kona. Ake umbuke emehlweni lamuhla Jesu. Utsi, Nkhosi, mangabe uyatsandza, loku ungakulungisa, loku ungakumisa, ungangiphilisa. Akube kuwe njengekukholwa kwakho. Nasinkwa selusuku sakavuka udle. Ngikuhlephulela encwadzini yaSamuel wekucala sahluko 16. Sitawufundza verse 17 na 18. Sawule wase ukhuluma etincekwini takhe watsi, Ngifuneleni umuntfu lodlala kahle lihabhu, nimletse lapha kimi. Lenye yetinceku yaphendvula yatsi, Ngibone indvodzana yaJese waseBhetlehema, lonelikhono ekudlaleni ihabhu, uyindvodza lenesibindzi futsi uyingwazi, ukhuluma kahle futsi ulikhwa, naSimakadze unaye. Tintfo letingu-5 evesini linye letinkhulu ngemuntfu letichazwa ngaye. Sihlobo sami, uyati kunetindzawo longeke ukhone kufika kuto kepha kunebantfu labakhona kuleto tindzawo labakhonela wena, njenganayi inceku yaSawula. Lenceku le ichaza ngaDavide ngoba inkhosi seyishito kutsi ifuna umuntfu. Inkhosi yatsi nje akutfolakale umuntfu lokwati kudlala kahle lihabhu. Bebabanengi, kepha ngitawutsi ngesiNgisi Davide waba exceptional. Davide uchazwa ngunayinceku ligama layo asilati. Kutsi yena wagcina ayini nangesikhatsi sekubusa Davide asati. Kepha ake uve kutsi kulomhlangano umkhuluma kahle kanjani. Utsi uyindvodza lenesibindzi. Utsi uyingwazi. Utsi ukhuluma kahle. Utsi ulikhwa. Utsi Simakadze unaye. Makatsi ukhuluma kahle nebantfu kusho kutsi wake wacoca naye Davide. Eyi kumcoka kukhuluma kahle nebantfu ngoba awubati kutsi ngikula bangahle bakukhulume khona wena. Nangu lo muntfu wekunene lo lona asimuva kutsi wabese ufuna sikhundla watjela Davide kutsi ye Davide ulapha ngenca yami kepha wathula waphakamisa Davide angisho sihlobo sami uyati ungenta intfo lenkhulu kepha kungenteka ungateki bese kuba khona lowenta intfo lencane bese watiwa kakhulu kunawe Wena feza longakufeza endzaweni lokuyo, noma kungenteka ulibhuloho lalabanye. Uyati timoto tihamba tifika le khashane tengca emabhuloho langazange sekafike lapho tifika khona. Kungenteka wena kunentfo lenkhulu lengeke ufike kuyo Kepha wena utaboweta labanye bafike etintfweni tabo, bafike etintfweni letinkhulu. Lokukhulu lekumele ucele Nkulunkulu kuko kutsi Nkhosi, ngiphe inhlitiyo letawubate umona. Ngiphe inhlitiyo letawungenta ngifeze lengingakufeza Noma ngabe mine ngingeke ngatiwe, noma mine ngingeke ngiphakame kangako, kepha Nkhosi, ngisite ngente loku lengingakwenta nami esikhatsini sami, kutsi ngibe lusito kulabanye. Amen.